Salam alaikum wa rahmatullah. Alors, l'isomérie complexes. Alors, c'est-à-dire, elles ont même formule brute et la structure différente. C'est bien. Alors, il y a presque 6 ou 7 isomères complexes. Alors, on commence par l'isomère d'hydratation. Hydratation ou bien solvatation. Alors, c'est un échange de la molécule de l'H2O entre l'intérieur de la sphère et l'extérieur. C'est bien. ضروري خص تكون عندي واحد لا موليكول d'H2O تخرج لي واحد لا موليكول d'H2O ويدخل ليا واحد لاطوم ديال Cl، يعني يكون واحد لاطوم مع ملي تشونجا l'H2O، يعني l'H2O il change avec l'intérieur et l'extérieur. هالولاني تاني ionisation. Ionisation c'est l'échange des ions entre l'intérieur et l'extérieur. Alors les ions, voilà un exemple. Donc il a نخرج هذا السكات moi donc les ligand ضروري خصنا نعرف لي ligand la charge des ligand. donc غنخرج لو موان غندخل لو موان نخرج السكات اللي هو سي تاع ليغون انيونيك وغندخل لو بروم سي تاع ليغون انيونيك. دونك فوالا رجعت السي او ات بلاصتو البروم. alors l'isomère de liaison. Isomère de liaison, si la liaison avec le métal peut se faire avec deux atomes différents. alors بعد لي ليغون بحال هذا مثلا NO2 لو كروم مثلا كوم هو لو ميتال غيعمل ليا ليزون افيك ان. كاين واحد ليغون بحال هذا اللي كيشبه ليه سميتو او ان او، هذا نيترو هذا نيتريتو. الوغ هاد لو كروم هو ما يدير ليا ليزون مع ان غيدير ليزون مع او. سي بيان. اولا نقدر ندير تيوسياناتو ou bien isothiocyanato. donc SCN ou la NSCN NCCN. حتى هذا une autre ligand اللي نقدروا نحصلوا على l'isomère ديالو اللي هو s'appelle l'isomère de liaison. alors l'isomère de coordination فاش كتلاحظ واحد دو سفير. alors l'isomère de coordination c'est l'échange de ligands entre deux sphères de coordination. alors هاد لي ليغون ديال لو فير غادي يجيو عند لو كروم وهادو غيمشيو عند لو ميتال الفير. فوالا كنحصل على هاد دو زيزومير. هاد ليزومير بالنسبه لهاد لو كومبلكس هذا سي بيان. alors l'isomer de géométrique, lorsque les ligands occupent des positions spatiales différentes. خصني نشوف 6 trans ضروري نلاحظ 6 trans. à titre d'exemple مثلا coordinance A4 il y a coordinance 5 6 7 etc. donc à coordinance 4 et 6 هادو اللي كيتعاودوا بزاف. alors مثلا يكون عندي واحد لو ميتال A2 deux ligands différents. donc 2 plus 2 ça fait 4. avec A et B ce sont des ligands simples. alors يعني de ligands monodentaires يعني كيديروا une seule liaison avec le métal. alors A et A l'angle 90. alors voilà 6. ونقدر نحط هنايا A نحط هنايا A donc غنحصل على 30. سي بيان. الكوردينونس 6 مثلا حتى هو نفس الشيء etc. alors au optique le dernier optique. alors isomère et optique. l'isomère optique فاش كيكون عندي جيومتريك غالبا نشوف ياك ما عنديش لوبتيك. لوبتيك سي كوا لوبتيك يعني ما خصوش يكون aucun élément de symétrie في الكومبلكس ديالي. ما يكونش aucun élément de symétrie وما يكونش ويكون non superposable avec leur image. إلا عملت ليه ليماج ما يكونش ليماج ديالو superposable معاه. سي بيان. alors في ترانس لان في ترانس غالبا ترانس كتكون لا سيميتري في ترانس.
Alors, في trans il est difficile à voir ليزوميغي اوبتيك. اوكي دونك تقريبا شي 6 هادو، دونك حاولوا تحفظوهم، لي تري سامبل. اون فوا تحط ليكزومبل غتعرف كيل ايزومير كي بوتون افوار في الكومبلكس. Alors voilà quelques exemples pour bien comprendre. Alors Fe, le carbonyl 2, NO2. Alors dinitrosyl, décarboné, le fer. Alors donc quels isomères peut-on avoir في هذا الكومبلكس؟ نقدروا نشوفوا في هذا الكومبلكس هذا. alors واش نقدروا نشوفوا ليدراتاسيون؟ لا، ما كاينش لاش دوزو. يونيزاسيون نو، كاش مع من يتبادل. ليزون نو، هادو ما عندهمش دوطخ اللي نقدر نقول لي ميتال يعمل ليا ليزون مع كربون ويعمل ليزون مع اكسجين. لا، سواء كيكون قلت لكم فا او ان او او لا اي سي ان. واش كاين كورديناسيون؟ لا، ما عنديش دو سفير. دونك جيوميتريك وي، دونك كورديناس جيوميتريك يعني نقدر نشوفو 6 سي ترونس. دونك فوالا 6 فوالا ترونس. دونك il s'agit de coordination. Il s'agit de coordination de géométrique. géométrique. alors نقدروا نشوفو 6 ونشوفو ترونس. alors le métal alors voilà c'est trans et 6. voilà NO 180 درجة، هنايا 90 درجة، donc 6 trans. voilà un autre exemple. donc ONO، donc pas d'hydratation, pas d'ionisation, liaison oui. هذا عنده une autre. لو ميتال لو كوبالت يعمل ليزون مع او، او اللي يقدر يعمل ليزون مع ان او 2. اوكي، ولكن كندخلو واحد لامور واحد ليغون اللي هو ان او 2 وغنحيدو واحد او ان او. دونك غنحط هنايا ان وندير هنايا 6 موا ان. سي بيان، يعني كاين بزاف جوسكا 7 تنحيدهم كاملين، تندخل هادو كاملين ان او 2 7 6 ناقص 6 و ان ايتيكال 6. alors voilà un autre exemple. donc pas d'hydratation, pas de liaison et ionisation. غنحيد لو بروم، جو remplacer لو بروم بار لو كلور، غيدخل لو كلور وغيخرج لو بروم. دونك هنايا سي لو كلور، وغيبقى عندي لو كلور على برا، واحد الكلور واحد بئر. Voilà un autre exemple. Faites attention s'il vous plaît avec les ligands اللي هما compliqués، اللي هما بيدونتات، تريدونتات، hexadontate etc. اللي كيعملوا plusieurs liaisons avec le métal. à titre d'exemple مثلا C2O4 معروف. sulfato c'est un ligand bidontate كيعمل ليا 2 liaisons avec le métal. éthylène aussi c'est un ligand bidontate كيعمل ليا 2 liaisons avec le métal. alors il s'agit de quelle coordination؟ جوج fois جوج، حيت هذا كيعمل ليا 2 liaisons، هذا aussi كيعمل ليا 2 liaisons. alors 1 fois جوج زائد جوج fois جوج ça fait 6. alors il s'agit de coordination à 6. faites attention، عندكم ديروا جوج زائد واحد ça fait 3. non، il s'agit de coordination à 6. alors donc il s'agit de coordination à 6. quel isomère peut-on avoir في هذا الكومبلكس؟ ما عنديش liaison، ما عنديش ionisation، ما عنديش coordination. donc عندي isomère géométrique. alors géométrique voilà. donc c'est coordination à 6. voilà 6. donc هذا éthylène diamine كنرمزو ليه غير بهكا فاسيلون بلا ما ندير CH2 donc voilà 6. et voilà عندي هنايا في هاد البوزيسيون هذا. alors او بيان يكون عندي C2O4 هكا داير هكا، alors داير هكا بحال هو خارج عندكم. alors ان دونك هذا سي ترونس. donc il s'agit de géométrique. donc ليزومير اللي نقدروا نشوفو هنايا هو ليزومير géométrique. c'est bien géométrique. و aussi نقدروا نشوفو l'optique.
a aucun plan de symétrie هنايا. Donc on peut avoir optique 6. بينما في trans non. Trans il y a un élément de symétrique اللي هو هذا نيت. Donc ما نقدرش نشوفوه في trans. C'est bien. J'espère que vous avez bien compris.